Nalitum Odam registration certificate apply igaloma. Jong si apply pelang kulote koson si labang so certificate ke apply ikpo. Lapen documents ko PPA son si kenangji lapen la so certificate apply der pe na phi ko PPA li si kilongji la so puthak pini nangli tuma phan ni le la bang so video long angton pen detail salam nang than pachini pon ikpo nali tum la so YouTube channel long jong si nang ka humri milang pule ka chingon pen nali tum subscribe igon lapen video nali tum share pon ikon Tante non pathek pen udam registration certificate ko son sika apply neng ji copy pi a document sikinang ji la pen copy a benefit mate ali sikinong ji ma la so details le lang ponlona. Tante non MSME udam registration certificate aputhak chethan polona ali copy sikilong ji la pen ko son sika apply neng ji copy pi a document sikinang ji ma la so details lang pon mate chethan polona. Lapen la so YouTube channel na litum subscribe prelang pulke subscribe ikon la son update na litum kilang long wer japan. Lapen non apor pathek pendak lang polona. Kicheng sina litum MSME udam registration certificate aputhak chini ikon. MSME labang ke micro small and medium enterprise pusi pupono short form pe mate labang so certificate apan buthoda amen ki earpon thu labang ke udam registration certificate pusi pupono labang ke government issue mate recognition certificate lo business in India mate India long nang lin hogle business claim is tala bang so certificate la bang ke do ek nang po the pen it's provide a unique udam registration number URN number nali tum modak la certificate along long ji jong nali tum jong si apply lo pulo tangte la pen la bang so certificate pen nali tum enter entrepreneur mate enterprise anad nali tum penaan dak ali mate scheme nong stamina litum benefit bangke long dun ikpo tangde non benefit of odam registration aputhak dak chethan polona jongse nalitum government tenders lapen kapre ka son jongse nalitum jogi pulte la bangso certificate la ke kenang sodlo lapen dak collateral free loans under credit guarantee fund scheme mate nalitum dak free loans tamilong ikpo sitamila bangke credit guarantee fund scheme so under nang po mate CGFS short form men pudamte lapen tax rebates lapen subsidies on electricity lapen pesen lapen ISO certificate lahaya long stamina litum penan benefit bangke long donik po lapen labang so certificate pen jong nalitum loan eligible dak low interest pen stamina litum long donik po lapen jong sinalitum kopinia loans labang loan ended pen jong sinalitum chitun e polotang te ba pini nalitum loan kitun niya der lo dak tun edat pulta alang litum dak 45 days anang hong ikpo mate 45 days ana litum long dun ikpo apor la bangke nalitum la son civil score ponon kapre ponon alang litum nang contact lo la 45 days pleng pletik la bangke la pen la son datar nalitum la bangso MSME certificate dolo polotang te nalitum pena anda government scheme nong stame apply dun longji Pradhan Mantri director PMEGP lapen CGTMSE lapen CLCSS lapen kapre ka scheme nong stamina litum jogdun long ikpo lapen ali stami long don ikpo lapen jong sinalitum business hai hui claim pelte business loan lapen kapre ka loan stamina litum labang so certificate pen endun long ikpo jelalo Asinalitum personal loan thedung loan NG pulte labang so idam registration certificate dolo pulotang tenalitum penang an benefit long ponik pola pen low interest penstaminalitum loan anason bangken alitum long donik po ase la so certificate dong se semar melang pulte nalitum prabjin pen semar ikon labang so certificate le pen koson si non ka semar neng ji ba ka apply neng ji la so puthak lang polona la pen Koson si ka apply nang jila chethan the aprang documents ko PPS on nang jila so aputhak dak chethan na kicheng sinale tum jong si group pen prote nale tum da group la pen director kapre do polo tante dali tum mala aadhar number bang nang po bahini aadhar numbers tame la pen pan card la bang ke nang ek ji business fana individuals tame nale tum nang ekpo nale tum inwed farman le la bang so certificate semars tabe pan card bang nang ekpo jong sinale tum business pen tame la so certificate semar je fan bangke pan card nang ekpo la penjong sinali tu GST
do pulo tangte GST mes nalitum la bangso certificate applicable da GST a number nalitum nang exi la pen nalitum business details sudah pidun kinang ji kinang sot amen la pen type of organization lahai bangke la pen nalitum bank account details la pen NIC code of business activity jong nalitum thedong business jong si ke claim do pulo tangte NIC la bangso a code la bang nang ekpo la pen number of employees bangko anan employees nalitum la company longo ajan longo kam claim man la tanali tum tong nang po la pen investment in plan la pen machinery la pen daban nali tum option long exi la jong sinali tum apply la pulo tangte la pen turnover details ITR GST returns la details ta pinangji stame non so la individual pulo la details ban nali tum prepare da chong la pen koson sila bangso certificate afan ke apply nangji ma pulo tangte la bangke nali tum Kecengsil official website doi odamregistration.gov.in labang so a website long dam nang po hodak nani tum putot option long exi new entrepreneurs lapen not registered yet as MSME ulason ke tok doji la so dim nani tum ber nang po jong sila already nani tum apply gelo pul direct download stame nani tum labang so website pen download meji certificates tame kapan hoda nani tum kecengsi Aadhaar number enter nang po OTP le exi Aadhaar card long kiling a mobile number along so OTP manali tum ber nang po lapen PAN card details lapen business details bank details NIC code lapen turnover lapen investment kan an malata nali tum da fill up nang po lahai tang thai lo pulte nali tum puthot so application form bang submit nang po submit lo pulo tang de OTP le exi OTP la nali tum kipidon a mobile number long se OTP bang le po so OTP nali tum ber nang po ber de pen phi nali tum odam registration certificate bangke nali tum da kipidon azimel long stame dam exi kalte nali tum labang so website long pestame ala so certificate bangke nali tum download pon email jalalo la si labang so certificate ko mama si ke apply tangma ko mama long si ke do mal nali tum comment box long than pachini gon na penjong sinali tum apply ji ning hang pulo tang tin nili phana hombre gon nili nali tum han na apply pik pu la pen ali banani tum da thek long po ko pipi ason sida ke long siman la bangke na kadu ka we togik thailo la pen la so los taminili telegram channel kali pulte WhatsApp group long taminili share pon ikpo da pen download igon la pen details da ke togana son halitum lang igon sipinia video long nang ke 1p mate na ke than ponji la bangke la anchorlo son update mate la son la video na litum ke lang long wer je fan pura la so YouTube channel la bangke na litum subscribe igon la pen koson si ke apply neng ji mah so video neng ji pulte na litum comment box long top pen tan pachini igon nili na litum fan koson si ke apply neng ji ma la so a website long dampen nili details nalitum mana piklang ponik po jong sinalitum nangji pulo tangte sipinia video la bangkel anling ton ponik nang domi thakmi kadu kawe car british 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tami nilhin pen kardom